Jutang henlo khei araje, laso alam pathesi, Phre niphai 13 arni pen Karbi Anglong Talabira along 29 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalongji aphan arni inghongkok anchotlo. Manja 9 March Gorkha Arong Durga Mandir along thesere thekumbong pen Arnam aphan kangduk kardom kapangcheng. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong SGB kimi karcho amei pamanpon. Kadokave KAT News kelang arat do-an aphan setame Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom pajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Jutang henlo khei araje, laso alam aphan ardi pidamsi 29 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kapangchengji aphan apor arni inghongkok anchotlo. Jutang henlo khei araje. Karbi ajutang jubat, lun tomo, pindeng sumpot kephir kethak, mirdong prakso heihui, keraikom kabirti kepangcho lapen pirthe adang kapachethangji aphan pura, Phre 23 arni pen Karbi Anglong Talabir angkang Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan apor inghongkok anchotlo. Pining Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji adim angbong Diphu Taralangso Karbi People's Hall, Bokolia, Dokmoka, Dengaon, Dongkamukam, Hamren, Baithalangso heihui henlo. Karbi Anglong Manja 9 Miles Gorkha Arong along kedo Durga Mandir along ta Phre 12 arni pen thesere thekumbong pen Arnam ahirjume kelongji aphan kangduk kardom ajaimek pangchengpon tanglo. Durga Puja Mahasaptami kardom kardi along pachetongdunsi Karbi Anglong along ta Phre 12 arni pen thesere thekumbong pen Arnam ahirjume kelongji aphan Arnam aphan kardom pangchengponlo. Lasonsi Manja 9 March Gorkha Arong along kedo Durga Mandir along ta Arnam aphan kekroi arat thesere thekumbong cheponsi Arnam pen hirjume kelongji aphan hovang lapen hirjume hangdam rinti. Penang an abangphu atum mandir athengno melur mate saki kai pangchengsi Arnam aphan kardom pangcheng. Mandir along kedo sengme rapbang atum mandir along kedam kedo-an arat aphan thesere heihui taronpon. Diphu rongsopi Birla along patumi Phre niphai 11 ajo porphai 7 apor MLA Bidya Sing Engleng, MLA Darsing Ronghang, MD Joya Terangpi atum arideng pen anam pen kecho kejun adim mesen lapen mek kejang adim mesen a hotel, Hotel Hempi ingpupon tanglo. Karbi akhei atum ta thedung thedung akulat hotel, restaurant lapen kaprek kaprek abeha bepar kapangni chihungdun tanglo. Lasonsi Diphu rongsopi mate Diphu Manja kedam atovar adung Birla along ta MD Joya Terangpi atum pen hong pen kevang atum aphan kesang adim room 16, kecho adim avarsai kimi thikpipon tanglo. Lapen jirpi jirpo atum aning kacheparong adim aphan Hotel Hempi ingpupon tanglo. Hotel Hempi pen ajok Karbi Anglong arlo along angtan pen kejui kelang kevang atum aphan mesen mesen kecho ason kesang adim lapen Hotel Hempi pen ajok Karbi Anglong aphan nongme kevan thekji aphan MLA Dorsing Ronghang pen ahirjume hangpisi MLA Bidya Sing Engleng, MD Joya Terangpi atum arideng pen Hotel Hempi ingpupon tanglo. Lam sose hemtungpi pamanji aphan pen derengdok ini pen Karbi Anglong adangpi tame labangso Hempi pen lam sose nongme thangme pen rengdok rengni me-et chok-etji aphan abangsi pini itum banghini MLA ojong pusi kangpupon iklo. Pini ke ladak Hotel Hempi pu Birla along kangpu chenglo. Pini abangke guest aphan abangke NA la. Pini ke gutei friends atum aphan chepu si pini aphan si chehang kapaklang arni lo. Pini pen abang guest atum dolongpo. Dak restaurant along ta ingpulo, restaurant along ta cholongpo. Room ta nangdolongpo, book longpo. Anke room ke dak 16 ta do. Lapen a room ke tinta category, three category. 12 room abangke isi asapso a range kom hoi abang. La abangke super deluxe pusi pu. Anparke ladet pen ta ako executive budget la. Ladet pen abangke suite room. 12 room abangke so, pini lo super deluxe, two room executive, and two room suite room. Two abangke suite room. La along ke ladak nanglitum party ta program kuri melo, birthday party punon, biya punon, kecho adim ta do, hala angsong abang ta kabonai a-plan do, non chiklo jon bak aphi abangke ta ranpo rooftop abang ta. Non abangke la first floor pen mezzanine along restaurant do, barbecue hall do. La room ke lason. Te la kecho facility pipi dopo bai? Oh, ladak kecho facility ke an ke mane angtan along son son si itum kecho long ma di, laso taste si vanpo, chef ta lason thot si kevanlo. Angtan pen saidelo kevan, Guwahati keklem tho, Bangalore keklem tho. Lason thek pame pame atum la chef si dolo. Lason. Lapen ke la kangkir kangpu abang, don an apor si kangpu abang. Kangpu abangke adap 9 ba 9:30 lason pensi ingpupo. Kangkir abang. Anke kangkir ta ajo 9 lason. Kaprek kaprek pi kangpuji aphan ane kacharli ason pini ason do ma? Dabang u titi ma tedi, lasi ako lason facility pidun thekte mesenpo puja le. Lang si tourist atum dabang puja le. Kedo thai mesen do pulote. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along SGB kimi Rajendra Terang aphan Chiti 12 arni amethang ahem along alangliphan karcho amei pamanpon abirta nangle. Bangso amei along Sikari Tisso SGB, Prabha Terang SGB, P Dili ex KL NLF chairman, penang an rong asar hem isi, rong isi lapen self help group atum chetongdun. Lapen alangli SGB Rajendra Terang aphan archopon. Lasonsi SGB Rajendra Terang ahin penta alanglitum aphan ning kangsam pen kachoro pajirdun. Karcho amei along SGB atum keklem kedam akam hai chethan chimumpon. SGB atum lapen rong asar atum bangso amei along jumesen jumesen alam lapen ardi dojot alam hai pachinipon pen penang an arat atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. October 2001, Baliram area, Sorkari Gaonbura, karcho amei padopon. Lalo, nelitum Baliram Terang arong ke 1966 establish. Laso ateng pen 1972, Langtuk Terang M District Council along MDC, Member of District Council, pu 1971-72 kedo ahutsi nelitum aphan Sorkari Gaonbura nangkepi tekang. Alanglitum ta Terang Dili Singhason pensi kevang, lasi nelitum ta halapu neli phusar, neli phusar atum ke hapu Khon Bamon mate Singhason pensi kevang. Lasi halaso ahut Terang Dili hiyan pu kachinghon Langtuk Terang, alangli Jomnapara Mojadar pen puthot asopo Longki Terang aphan Mojadar chipisi alangli abang election thurdunlo, Lumbajong MAC haidetlo. 1971-72 ahut ke nelipo aphan pinkhatlo. Laso ateng pen Sorkari Gaonbura nelitum aphan ipilo. Lasi Sorkari Gaonbura amuton mate angthun angthun pen neli punu Dhonsing Terang ta chevoijuilo. Laso pen neli punu chevoijui pen neli Longki Terang 2014 aningkan chedeng unlo. Kedamtang June achiklo 19, June 19 arni neli arong chevoijui pen kadokave porivar rong isi, area isi neliphansi Sorkari Gaonbura klem nangji pusi propose lo. Laso ateng pen neli ta pi amoton po amoton lapen ke angthun alam dokoksi neli ta sorkari gaonbura chedengsi kedamtang August achiklo 31 Karbi Anglong Autonomous Council pen neliphan appointment nangpilo. Laso ateng pensi Karbi jutang dokok pusi neli pini neli area along neli kisam along gaonbura atum aphan hang lapen ke rat kadokave nangchetongdunsi pini karcho amei pu kepathikpon. Lasi labangso amei along ke kadokave neli porivar, neli mekar lapen ke jirpi jirpo atum kadokave nangkerapdunsi pini aprogram abang pachunlo. Lapensi alanglitum aphan suri suri neli SGB Rajendra Terang, Baliram Terang area ahin pen neli alanglitum aphan suri suri ning kangsam pajirlo. Lapen ke kevangjilang arni ahut sitame neli thekthe rere neli chokche adim sitame alanglitum kadokave ta neliphan nangpakengdunpo nangthandunpo pusi neli ningthesi. Lapen hala kithitang neli punu punoi, neli punoi, neli po atum punoi, neliphan ahirjume nangpidunbompo pusi la-ansi ningthe. Kardom. Durga Puja lapen ZKYF arui apharman Deopani Mondir athengno along Phre niphai 12 arni adap porphai 9 apor malom rat atum aphan kejun alang lapen mask keron asai kedeng. Non amat corona vurklip pamemelang pu mathadamsi non Durga Puja lapen ZKYF arui ahut keso pen kachepajokji aphan pura Deopani Mondir athengno along bepar klembang Manoj Parikh lapen Forester Rajesh Lekthe atum ning keme pen kejun alang lapen mask rat atum aphan kerap kapajirdun. Dokmoka ahithi along aningkanvang ason thakthak si peningkan lethot ta Durga Arnam akum linvan pen ahem kimsi chardom chardi ponbomlo. Lasonsi Dokmoka rat sai klembang Anupam Tokbi pen tame Dokmoka Durga Mandir Committee atum aphan dorde phophe akesung dokok na pu mathasi jongjung pen kerap kapajirdam. Dokmoka Durga Mandir along Phre niphai 12 arni rat sai klembang Anupam Tokbi pen pining aningkan Durga Puja kechengsi arni Durga Mandir along Arnam kardom kardi abangphu lapen committee atum aphan chetongdamsi amena jongjung pen kerap pajirdam lapen Durga Arnam along hirjume chohang. Non malomso apor aphan birta amoi tunik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Aphrangsi Sankur Karbi arat aphan ta neli Dongkamukam havar amei phu pen jutang jubat akardom pajir-iklo, kardom. Don marli atum, nanglitum kadokave ta chini, ingdeng 19 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji lake nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi Dongkamukam havar amei pen ta Dongkamukam Waisong Pathu aklam along nelitum kebi ponji aphan alir acham pen kapachun ponji aphan sikdang ponbomlo. Lasi Sankur Karbi arat ta alir acham nangpidunji aphansi nanglitum aphan choningri pon-iklo. Lapen don marli atum, ilitum ining chebi pon nangji, jutang helo khei araje, lapen lammet helo echethe, lapen kachingrum helo khei ale pu labangso aseme ilitum Karbi Sankur arat sitame ining chebi ponsi ilitum pindeng sumpot chingthangjir pen nanglitum Rong Aje along nangchilodun repji aphansi Sankur Karbi arat aphan ta choningri-iklo. Kardom. Kardom, neli men Jitu Terang, neli Dongkamukam jutang havar amei achunbang. Lasi neli nanglitum kadokave Sankur arat aphan sitame kachiningri, methang pindeng sumpot pen nanglitum jongsi alir acham nangpidun asonte, la-an sose nelitum labangso Riso Nimso Rong Aje an sose alir acham doponpo pusi ning keponlo. Kardom, neli men Sonali Teronpi, ladak Dongkamukam Karbi Riso Nimso Havar Amei along neli don maiki, lasi anuttin abangphu bangphi aphan ta alir acham kepidunji aphansi neli ahin pen chiningri. Nelimen Thare Joson Timung, dak Dongkamukam Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedo-an aterang atum aphan neli ahin pen nangsam akardom pipajirlo, kardom. Kardom, nelimen Bijoyta Terangpi, lasi kevangji Phre achiklo niphai 12 pen 4 an Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdunpetji aphan chiningrilo. Lasi pining Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 19 lake madu ta chinilo, lasi Dongkamukam Havar Amei pen kebi ponji, dak alir acham kebi ponji along jasemet pet Havar Amei pen kachiningri lahelo. Dak kelang kacheto kevangji abangphu bangphi korte ingjir atum anta methang pindeng sumpot lapen un-an ke araki ahormu dukan kulat ajo ta kejordedetji aphan tame nelitum Havar Amei ahin pen jasemet pet kadokave aphan ta chiningri pedolo. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi anumber along humri ik tame. Dehen amo pit puthot birta along vangthulo. Den arong Pathu Aklam along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pon along Oching Thurang along kasonsi asai dengpon. Den arong KCS ahin pen kedamtang aningkan anason thakthaksi peningkan lethot ta Den arong Pathu Aklam along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ke mesen lapen prekjek pen katalon ponji aphansi kachesik padopon. Phre niphai 11 arni adap apor Ochi Thurang along apharman Arnam pharo ahirjume kehang pado mate se karakri asai dengpon pusi Den arong KCS abidisar Mohendro Terang pen pachini. Nijang Karbi Anglong Chinthang constituency kaparlo Mora Phangcho arong amekar Sarbura Terang asopo Thong Terang amethang arit pen hem kachevang ahut tovar hibeng habit aphak katengkheng ajok amek ahiring tangrak anpinu pusi pherangke pen birta nangpalit. Habit aphak katengkheng pen ahiring tangrak anpin amek kedo ajok Umpanai Block PHC along se kelangji aphan pura Upper Chinthong Development Committee amephu Kamsing Bey lapen ari sangho atum Umpanai Hospital an ponlo. Kesung kepho abangphu ahem keduk thektik sai kachotiki pensi kachepangreng chot lasi non amatsi kachelangji aphan tame akesung dokoklo. Lasi lapuson akesung kepho abangphu aphan EM Prodip Rongpi tame kachelangdun akenangsot. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan tame kerapdunji aphan kachiningri pado. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.